Así suena la naturaleza. Gente de aventura. Esa mata no paría de que era macho. Le metí 2 clavos de acero de 4 pulgadas, mira. Ahora tiene cositas por donde quiera. Toda la vaina es como de verdad. Al que no le gusta el campo, tiene que revisarse. Porque es que esto irradia una paz que solo Dios sabe cómo se siente. Mira, la mata. ¿Todo está bien? Ya la mata de coco también viene ahí, compadre. Y esta también. Gente de aventura. Ya la mata de coco están en ñoñería, están pariendo. Aquella tiene los cocos tan buenos ya de con. Esto es un amanecer lindo. Miren cuánto el sol allá en el campo. Hacienda Esperanza, mi gente. Hacienda para vivir. Mira eso, qué lindo se ve. Llegamos a Rocío de la mañana. Cayendo gotitas de agua. Las matas de flores se compenetran con las matas frutales de mangos. Y no va creciendo. Arriba. Bonito, bonito. Este es el otro patiecito. La piscina, la pequeña, la original, que ahora nadie la quiere usar, ni los niños. Todos quieren la grande. Mi gente. El bulbo tapado. Cajuil. Oigan el sonido de la naturaleza.
Sonido de la naturaleza, mi gente. Jueves corto, día de fiesta. En RD. Pero un hombre maduro, ¿verdad? No tenemos nuestra crianza de peces. Producimos tilapia. Miren. Saben mucho. El establo de los chivos. Y vivía ahí, arriba de mi hermano. Las gallinas. Mi amor, y él le paga la luz de La montra que cuida de esto, Luna. Mami está como una niña. Tata se va como una. Y ella está trabajando. Sí, claro, mami no deja de trabajar. Mami no sabe lo que me... Las cotorras se salieron ya. Ya están, pues ya no la veo ahí. La vida del campo, gente de aventura. A don Jaime, mi papá. Esto es las 8 de la mañana. Cero trabajo, hoy es día de fiesta. Gente de aventura, la paz del campo. ¿Ven? ¿Eh? Sí, aquí es el lado. ¡Ey! No, Samuel aprendió ahora. Esto es hermoso. Ven a ver la mata en framboyán. Mira, esta mata no paría nada. Y le metí 2 clavos de acero de 4. Mira cómo está. Ahora, ahora está llena de vainitas por donde quiera. La vaina es de verdad. El que no le gusta la paz del campo, que se revise. Ven a ver. Gente de aventura. Esa es una mata de framboyán. Esa la sembré yo chiquititica, que la traje del camino. Mira qué lindo, ya florecida. Eso quiere decir que está bien. Mira, y ella agarra, estoy feliz. Miren, cójase el calor. Beto. Miren. Miren. A las 10 de la noche, nosotros aquí. Mira, Samuel. Hay que dejar de beber a Alberto Vargas. A mí, yo dejé la bebida. Creo que fue en la cocinita. Bueno, dame ese traguito ahí. Samuel, empújame eso. Mira, eso fue una amiga Cora que me dio eso lleno de mamajuana. Eso tiene una semana conmigo. Mira, no. Y ahora que me lo estoy bebiendo.